kenal sepiak nya lah kita. Nyelai meh sep. Ha, kita agi, kita agi. Okey. Sapa arrange tu dek, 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 dek ngatur tu tarik ya. Nyelai meh atur agi yang tu nyumbah ka buah bawang tu. Okey, kita agi. Okey, uh, okay, puji Tuhan sehari tu uh, satu keluarga nerima Tuhan ya. Amen, puji Tuhan ya. So, uh, utai ti badas nyadi. Amen, amen. Okey, lemai tu sebedau kitai uh, sampai aku deka macha ke kitai ba 1 Samuel bab ke-17. Okey, 1 Samuel bab 17. Lalu uh, amen. So selamat dat pulai mega ari orang ari Turkey. Okey. Okey. Okey ba um, 1 Samuel 17. Okey, uh, baca aku bepun hari uh, hari uh, 42. Okey, hari 42. Tu iya nya cerita David enggau Goliat. Okey, David enggau Goliat. Okey, lebuh Goliat udah meratika David, meratika David, ayat 42, iya ngelese ke David. Laban David agi biak, agi biak umur, agi biring sereta sigat gamal. Ku iya bejaku ngagai David, Kati aku tu ukui alai nuan mansang ngagai aku mai tungkat? Iya lalu nyumpah David dalam nama Petara iya empu. Si, ngena nama Petara sida iya empu. Ya. Ku iya nyakap David, Mansang kitu ngambika aku nyerahka bangkai nuan ngagai burung enggau jelu. Disaut David. Ingat David agi biak, ya. Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh, enggau perabut. Tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Allah Taala bala soldadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. Sehari tu. Sehari tu. Okey. Okey, kita bedau di kelai-kelai nya. Sehari tu, today. Tuhan deka nyerahka nuan ngagai jari aku, ku David. Nama-nama Goliath ba kitai sehari tu. Tuhan nyerahka nya ngagai jari kitai. Amin. Satu keluarga nerima Tuhan, Tuhan nyerahka. Ya, nyerahka nama-nama Goliath nya dialahka oleh Tuhan. Amin. Ya. Baca baru. Lalu aku deka munuh nuan. Lalu mumpung pala nuan. Lalu sehari tu aku deka nyerahka bangkai bala soldadu orang Pilistin ngagai burung enggau jelu ngambika semua mensia nemu orang Israel bisi Allah Taala. Wow. Enda kita nemu nama description tu? Ya. Iya nya sapa alah nya nyadi ulun pangan diri. Ya, nya cakap seduai ya. Lalu nama utai ti nyadi? David ya ti agi rumpas agi biak. David ukai soldadu, menyadi iya soldadu. David nya sapa? Penyaga bedus. Penyaga bedus David. Nama agi David? Okey. David datai kia kebetulan nganjung pemakai ngagai menyadi iya. Tuhan meri pemerani laban David bisi pengalaman munuh beruang, ya, munuh jelu, munuh jelu kampung. Okey, lebuh iya deka ngelaban bedus apai iya ti dijaga iya. Ayat 47 lalu semua orang ditu deka nemu Tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh laban perang tu perang Tuhan. Lalu iya deka nyerahka kita ngagai jari aku. Wow! Perang. perang Allah Taala. Allah Taala enda ngena pedang tauka sangkuh tang kitai ngena nama Jesus Kristus ari atas semua nama. Amen. Nama Jesus Kristus ari atas semua nama. Darah iya, kuasa jaku iya. Jesus mat ngarika kitai beperang. Iya ti ngarika kitai beperang. So malam tu awak ke tu ngingatka kitai. Awak ke tu ngingatka kitai. Amen. Nama-nama Goliath, nama-nama utai ke di, di, disebut kitai penanggul. Ya. Kitai pechaya sehari tu nya jaku Tuhan tadi nyebut. Sehari tu today today nya udah dialahka oleh Tuhan. Amen. Nya udah dialahka Tuhan. Tuhan Jesus terima kasih ke semaya jaku Tuhan. Semaya terima kasih ke tiap perang ke tempuh kami tiap maya, tiap masa, tiap hari. Baik nya siang malam. Iya nya ukai enggi kami, iya nya enggi Nuan, Tuhan. Lalu Nuan, Nuan ti meri pemenang ngagai kami. Nuan ti meri pemenang ngagai tiap iku anak Nuan. Endang amat leka jaku Nuan nyebut, ngagai tiap iku orang ti besampi, ti ngangau, ti besembiang ngagai Nuan, pengarap sida iya, sampi sida iya enda lebu. Enda lebu. Nya alai Tuhan kami nyerahka gempuru sampi kami hari tiga tu, malam hari tiga tu. Tiap-tiap sampi kami enda lebu. Nama kebuah laban Tuhan ngarika kami. Laban Jesus ngarika kami. Kami ukai beperang ngena pedang, ngena sangkuh ukai tang ngena nama Jesus Kristus. Darah Jesus Kristus. Kuasa, kuasa ti datai ari serega. Tuhan, terima kasih. Terima kasih kami ngelalu kehadirat Nuan Roh Kudus. Kami ngelalu kehadirat Nuan ti ba tengah-tengah kami. Oh, dalam nama Jesus, awak kena ngemenuh ke tiap iku kami Tuhan. Nuan Tuhan ti badas. Pemanah Nuan, pengasih Nuan terus ngau kami, datai ngagai kami, ngelekai ngagai kami tiap maya, tiap masa. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. Amen, Lord. Nyanyi pujian bagimu Tuhan pujian bagimu Tuhan namamu besar dan layak dipuji. Ku muliakan namamu Tuhan mulia namamu Tuhan namamu besar dan layak dipuji. Nyanyi pujian, nyanyi pujian bagimu Tuhan, pujian bagimu Tuhan, namamu besar dan layak. Ku muliakan namamu Tuhan, mulia namamu Tuhan, namamu. Dipuja, dipuja. Namamu besar dan layak dipuji. Ku agungkan, ku agungkan namamu Tuhan, agung namamu Tuhan, namamu besar dan layak dipuji. Ku agungkan namamu, ku agungkan namamu. Nama di atas segala nama. Nama ti ulih ngalah ke semua munsuh. Nama ti ulih pecah ke semua kutuk, semua utai tidak ditancap. Besar dan layak dipuji. Ku agungkan namamu, ku agungkan namamu Tuhan, agung namamu Tuhan. Ku agungkan Tuhan, agung namamu Tuhan, namamu besar dan layak di. Namamu Tuhan, agung namamu Tuhan, namamu layak. Maut tak berkuasa mengalahkanmu. Kau bungkam telangkuhan dosa. Syurga bersorak memuliakanmu, karena engkau telah bangkit. Kau tak terbangkitkan, tiada duanya. Selamanya kau bertakhta. Kau yang berjaya, kau yang berkuasa, nama di atas segala nama. Kau bungkam keangkuhan dosa. Syurga bersorak memuliakanmu karena engkau telah bangkit. Kau tak tergantikan, tiada duanya, selamanya kau bertakhta. Kau yang berjaya, kau yang berkuasa, nama di atas segala nama. Sungguh besar namamu, sungguh besar namamu. Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh besar namamu, tiada sepertimu. Sungguh besar namamu, namamu. Sungguh ajaib, sungguh ajaib namamu. Sungguh ajaib namamu, Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh ajaib namamu, Tiada sepertimu. Sungguh ajaib namamu, Namamu Yesus, sungguh ajaib, sungguh ajaib namamu. Sungguh ajaib namamu. Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh ajaib namamu, tiada sepertimu. Sungguh ajaib namamu, namamu Yesus. Sungguh ajaib namamu, namamu Yesus. Sungguh ajaib namamu, namamu Yesus. Yesus, Yeshua, Yeshua, kami tinggi ke nama Tuhan Yeshua. Yang nama Tuhan kami menang. Kami ngangkat ke nama Tuhan lalu kami pulih pemenang. Kami ngangkat ke nama di atas semua nama. Goliat yang boleh datang ngau pedang. Tak kami datai. Maka David ngau nama Tuhan Jesus, nama Tuhan Jesus di atas semua nama, di besai, di nyelai, di boleh ngalah ke semua kuasa. Nama nama Yesus tiang pemutih kuat. Yeshua, Yeshua, we call on your name. We call on your name. We call on your name. Kami memanggil nama. Pecah belenggu, pecah belenggu. Ada kuasa dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Pecah belenggu, pecah belenggu, pecah belenggu. Pecah belenggu, pecah belenggu, pecah belenggu. Ada kuasa Dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Pecah belenggu, pecah belenggu, pecah belenggu. Haleluya. Endang amat Tuhan Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Lebuh nama Tuhan Jesus disebut. Oh, lebuh nama Tuhan Jesus disebut, semua mulut deka ngaku. Semua dilah deka ngaku, semua patung deka besugang. Oh, ngaku Jesus mah Tuhan. Oh, besugang lalu nyembah Jesus mah Raja. Oh, ari atas segala raja. Tuhan terima kasih. Dalam nama Nuan penuh enggau kuasa. Kuasa. Oh, ari atas segala kuasa. Tuhan, ari atas segala Tuhan. Nama Jesus Kristus. Haleluya. Perintah empu nuan kuasa empu nuan mulia empu nuan belama ya amin Perintah empu nuan kuasa empu nuan mulia empu nuan serga datai serga datai lama ya serga datai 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 Let heaven come. Let Heaven come. Let heaven come. Surga datang. Empu nuan kuasa empu nuan mulia empu nuan belama ya amin Perintah empu nuan kuasa empu nuan mulia empu nuan belama ya amin Perintah empu nuan kuasa. Raja di atas semua raja. Nama dia semua nama. Masmur 29. Puji meh Tuhan kita orang serega. Puji meh mulia enggau kuasa Iya. Puji meh Tuhan ti bemulia, meremi di mua Iya ti kudus lebuh Iya begari. Nyawa Tuhan bisi didinga di tasik. Allah Taala ti bemulia bejaku munyi guntur, lalu munyi nyawa Iya belauh ba tasik. Nyawa Tuhan ti bekuasa sereta bemulia bisi didinga. Munyi nyawa Tuhan matahka kayu sidar, nyengkaum kayu sidar di Lebanon. Iya ngasuh semua bukit di menua Lebanon merejuk baka anak sapi lalu ngasuh Bukit Hermon engkechit baka sapi ti lelaki. Munyi nyawa Tuhan ngasuh kilat nyelar. Munyi nyawa Iya. Ngasuh menua puang berenyang. Iya ngusak menua puang Kades. Munyi nyawa Tuhan ngusak kayu ok lalu ngugurka ka daun kayu lebuh semua orang dalam rumah Tuhan manjung nyebut, Mulia ke Allah Taala! Tuhan merintah ai ti dalam. Iya nyadi Raja belama iya. Tuhan meri pengering ngagai bala nembiak Iya, lalu meri sida pemaik. Tuhan Jesus kami meri terima kasih laban nyawa Nuan bekuasa. Lalu kami besampi awakka Nuan ngasuh semua orang ti ti ulih ninga ti bisi penting ninga nyawa Nuan lalu awakka ati sida iya malik pulai ngagai Nuan. Maya nyawa Nuan di, di, disebut, maya nyawa Nuan bebunyi, Awakka semua mulut deka ngaku, semua patung deka besugang lalu nyebut, Tuhan Jesus meh Tuhan. Muliaka Allah Taala di serega enggau di bumi. Muliaka Allah Taala. Awakka semua orang ti ninga, ninga nyawa Nuan. Allah Maha Kuasa. Kudus, Kudus, Allah Maha Kuasa. Kau kudus, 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 Allah Maha Kuasa. Kudus, kudus, Allah Maha Kuasa. Tiada yang sepertimu, Engkau kudus, kudus. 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 Kau kudus dan tiada siapa yang boleh dibandingkan denganmu. Engkau kudus dan engkau tidak kongsi muliamu. You are holy. Nothing comes close to you. You are holy. You don't share your glory with any. You. You make us holy. You don't share us with anyone. You've made us holy. And you won't relent until you have it all. Oh, Nuan kudus. Nadai sapa ulih banding ngau nuan. Nuan kudus. Nuan enda kongsi mulia nuan ngau orang bukai. Nuan ngaga kami kudus. kami ngagai kuasa bukai. Nuan ngaga kami kudus. Nuan nangetu datai nuan bisi semua ati kami. Kami beri semua yang ngagai nuan. Kena belagu kudus, kudus, kudus meh nuan. Jesus Jesus dikangau singa Yahuda Jesus the lion of Judah Aku Tuhan kami aku nak mengerti aku nak faham Jesus maksudnya Yahuda dan dalam Alkitab madah Kejadian 49 ayat 9 Yehuda adalah seperti anak singa setelah menerkam engkau naik ke tempat yang tinggi hai anakku ia meniarap berbaring seperti singa jantan atau seperti singa betina siapa yang berani membangunkannya Haleluya Tuhan Jesus kekuatan Tuhan Tuhan Jesus yang sungguh luar biasa Tuhan dan baka singa Yahuda Tuhan Jesus menerkam semua kuasa-kuasa maut Allah Ta'ala menerkam semua kuasa-kuasa dosa Tuhan lalu Tuhan berindik pak semua tempat pak dosa pak kuasa maut ya Tuhan diindik Tuhan Tuhan dan kau berdiri Tuhan berdiri lambang kemenanganmu Tuhan lambang kemuliaanmu Tuhan lambang rajamu Tuhan engkau berdiri di atas dosa Engkau berdiri di atas kuasa maut Tuhan Jesus. Engkau berdiri di atas kuasa-kuasa penyakit Tuhan. Engkau berdiri di atas kuasa-kuasa pemetang Tuhan Jesus. Nuan berdiri Tuhan sebagai singa Yahuda baka singa Yahuda Tuhan Jesus. Kemenangan Tuhan, kekuatan Kau Tuhan terpancar Tuhan karena Engkau Tuhan Allah yang tinggi, Allah yang mulia, Allah yang berkuasa Tuhan. Kekuatan Kau Tuhan, kekuatan yang luar biasa Tuhan. Kekuatan Kau Tuhan, kekuatan yang benar nyata Tuhan Jesus. Engkau menerkam Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, Engkau mengalahkan kuasa dosa Tuhan. Oh Tuhan, nyame keturunan kami ya Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus, pemenang darah Taibanuan. Seperti Raja Tuhan Jesus. Siapa ke berani ngacau nuan lagi Tuhan Allah Ta'ala. Oh siapa ti berani ngacau nuan Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus. Kaulah singa Yahuda. Tinerkam kuasa dosa, kuasa maut. Mengalahkan dan berdiri di atas kuasa-kuasa ti. Dialah kenuan Tuhan Jesus. Berdiri lambang kemuliaanmu. Berdiri lambang raja nuan Tuhan Jesus. Kekudusan. Oh lambang syurga Tuhan Jesus. Kemenangan Tuhan. Kemenangan udah ngalah ke kuasa dosa Tuhan Jesus. Siapa kuliah ngacau nuan lagi. Siapa boleh ngacau kami lagi Tuhan Jesus. Oh kuasa maut nada berbisa lagi Allah Ta'ala. Kuasa dosa nada kuasa lagi Tuhan Jesus. Kami ingat Tuhan, kami ingat Tuhan. Nuan meraja Tuhan. Nuan meraja Tuhan Jesus. Kami nyembah nuan Tuhan Jesus. Kami nyembah nuan Tuhan Jesus. Kau Allah yang perkasa. Kau Allah yang mulia Tuhan Jesus. Kau Allah yang penuh kekudusan. Kau Allah yang penuh dengan pembelaan Tuhan Jesus. Kau menjaga kami Tuhan. Nuan nak ngelekak dan ngelak ke kami Tuhan. Nuan ngai medak kami dipedis, diperinsak, ditundi, dikacau orang Allah Ta'ala. Nuan membela kami Tuhan Jesus. Kami anak Nuan kami keturunan Yahuda Nuan Tuhan Jesus. Kami keturunan Nuan Allah Ta'ala tidibun dijaga Nuan Tuhan Jesus. Kuasa Nuan melampaui utai ketepedak kami ba dunia tu Tuhan Jesus. Kuasa Nuan ba angkasa Tuhan. Kuasa Nuan di luar pemikiran kami Tuhan Jesus. Kerana kasihmu Tuhan, kasih yang tiada batasnya Tuhan. Kerana kasihmu Tuhan, kasih yang menyelamatkan. Kerana kasihmu Tuhan, kasih yang sungguh-sungguh sungguh indah Tuhan Jesus. Oh sehingga Tuhan segala ciptaanmu Tuhan tunduk Tuhan tunduk ngagai nuan Tuhan. Oh Tuhan gelombang dekat ngetu Allah Ta'ala ngangkat ke nama nuan Allah Ta'ala. Gunung-gunung deka tunduk Tuhan nyembah Nuan Sang Pencipta Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Declaration Tuhan, declaration Kaulah Tuhan. Kaulah Raja, Kaulah mulia, Kaulah kudus Tuhan Jesus. Siapa ti ulih ngelaban Nuan? Siapa ti ulih ngelaban Nuan Tuhan Jesus? Kaulah singa Yahuda. Kaulah singa Yahuda Tuhan. Oh Jesus, Jesus Tuhan Allah Ta'ala terima kasih Jesus. Setiap kuasa tunduk Tuhan. Oh, ciptaan nan bernyanyi menyembah Tuhan. Ciptaan nan bernyanyi menyembah Tuhan. Oh, Jesus, Jesus Raja. Kuasamu diagungkan, namamu berkuasa. Kau pembelaku, kau pembelaku. Jisararase, bernyanyi bagi Raja, bernyanyi bagi Raja. Pemazmur bagi Raja, perang itu milikmu Tuhan, perang itu milikmu Tuhan. Oh, ku bernyanyi bagimu, ku bermazmur bagimu. Ciptaanmu tunduk di depanmu, ciptaanmu tunduk di depanmu. Musuh dikalahkan, dosa dihancurkan. Surga menungguku Tuhan, surga milikku Tuhan. Oh, Jesus Raja, oh Allah Tuhanku. Senderera bakarase, sherera se. Singa Yehuda, Singa Yehuda. Sujud sujud menyembah. Singa Yehuda, Singa Yehuda, Singa Yehuda. Singa Yehuda, Singa Yehuda. Singa Yehuda, Singa Yehuda, Singa Yehuda, Singa Yehuda. Singa Yehuda, Singa Yehuda, Singa Yehuda. Singa Yehuda, Singa Yehuda, Singa Yehuda. Singa Yehuda, Singa Yehuda. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, Let the lion roar. Hail, hail, lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, lion of Judah. Lion roar. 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 Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. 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 Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. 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 Angkat kengaukan nama Jesus. Haram pada kekuasaan Kita ngasuh si tangan batang Ngalah semua tipu ya Engkau kuasa nama ya Angkat kegaukan nama Jesus Harap pada kekuasaan Kita ngasuh si gemetar Ngalah semua tipu ya Engkau kuasa nama ya. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan ti pemadu bekuasa, Ya Tuhan, pemenang ngi Nuan, pengelurus ngi Nuan, pemendar ngi Nuan. Oh haleluya, kami beterima kasih, kami bersyukur ketegal pemanah Nuan Tuhan. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Tuhan, kami besampi ngadap ngagai Nuan Allah Taala ti nyadi Raja, Tuhan ti Tuhan ari atas segala Tuhan, Raja atas segala raja. Tuhan, kami beterima kasih Tuhan. Kami bersyukur ya Tuhan. Laban Nuan Tuhan, Tuhan ti manah, Tuhan ti enda bechiping, Tuhan ti Tuhan ti adil. Tuhan kami nyerahka pengidup kami Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan Tuhan tu sengena kami, awakka Nuan Tuhan tu sengiring kami Allah Taala. Tuhan awakka semua bangsa Tuhan datai ngagai Nuan Tuhan. Oh semua kaum Tuhan deka datai ngagai Nuan Allah Taala. Awakka semua orang Tuhan nyembah Nuan Tuhan ti nyadi Raja ya Tuhan. Oh Nuan Tuhan Tuhan ti bekuasa ngalahka semua Tuhan. Oh kuasa munsuh, kuasa pemedis, kuasa penyakit, kuasa penanggul penekul Tuhan udah dialahka Nuan ya Allah Taala. Tuhan awakka semua orang Tuhan nemu Nuan Tuhan ti nyadi Raja. Nuan ti bekuasa Tuhan dalam semua utai ya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan ya Allah Taala. Tuhan kami besampi Allah Taala. Oh Tuhan kami nyerahka semua pengawa ti dikereja kami Tuhan sepanjai minggu tu ngagai jari Nuan. Awakka Nuan Tuhan terus memberkati Allah Taala. Indah kami besampi uh, setiap utai ti dikereja kami Tuhan kelebih agi uh, dalam pengawa kami Tuhan uh, uh, program kami Tuhan ti deka graduation ya Tuhan aba hari 6 ti Tuhan kami serang ke jari Nuan. Awak ke semua pengawa ti dikereja kami Tuhan berjalan lancar berjalan mujur ya Tuhan. Indah kami besampi mega ya Tuhan uh, uh, ke, ke semua apa indah ya Tuhan ti datai pemayanya ila, ila ya Tuhan. Kami besampi awak ke Nuan Tuhan ti uh, uh, awak ke Nuan Tuhan ti muka ati sida apa indai ti datai Allah Taala lebuh maya sida yang medak persembahan bala sida anak-anak sida ya Tuhan. Awak ke sida ya Tuhan ngasai ke pemanah Nuan Allah Taala. Awak ke sida ngasai ke Roh Kudus Nuan ya Tuhan. Kami percaya Tuhan Nuan ngena ke, ke gereja kami tu Tuhan. Oh ya Tuhan, ukai semina uh, datai uh, orang ti besar ya Tuhan, tang datai mega Tuhan orang ti miat ya Allah Taala, nembiak ti bersekolah ya Allah Taala ukai kebetulan ya Tuhan. Uh, Tuhan nganjung ngagai tempat tu ngagai endur tu ya Tuhan. Tang awak ke sida awak tang awak ke nuan Tuhan terus ngena ke setiap ikut sida ya Allah Taala. Oh haleluya Tuhan jadi keterang jadi kegaram nuan ya Allah Taala. Oh Tuhan nuan ngangkat ke gereja tu Tuhan. Oh mayuh orang ti dekat datai ngagai nuan Allah Taala. Nak milih induk, nak milih besai, nak milih tuai ya Tuhan, nak milih lelaki ya Tuhan, nak milih miat ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, nuan dekat ngena ke gereja kami tu ya Tuhan. Oh nyadi ke penerang, nyadi ke penampak ya Tuhan. Oh nyadi ke garam nuan ya Allah Taala. Awak ke semua orang tinggal ingi tu Tuhan. Oh dekat nemu nuan ya Allah Taala. Ti nyadi ke Tuhan, ti nyadi ke Raja Tuhan, ti disembah kami ya Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan. Kena kemeh setiap uh, kena kemeh gereja tu Tuhan. Oh nyadi ke uh, nyadi ke peneguk pengubah ya Tuhan penghidup orang ti Tuhan ti datai ya Tuhan ti ngiga nuan ti aus ke nuan ya Allah Taala Tuhan kami bersampi Tuhan awak ke nuan Tuhan tu semua memberkati uh, ke semua kami ya Tuhan. Oh haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Oh semua semua utai tidak kerja kami ya Tuhan. Kami serah kami berpanggai ke seminak benar siku aja Tuhan. Awak ke nuan Tuhan, Tuhan tu sengiring setiap itu ikut kami ya Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan, terima kasih Allah Taala ke pemanah nuan Tuhan. Oh terpuji meh nama Tuhan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah bersampi.